وأسمى صلوات سبحان الله سبحان الله لا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. سبحانك العظيم سبحان الله. نعمة الإسلام شرعي ودائما الحمد لله. عاشا ولا إله إلا الله أكبر. You buy your share. لا إله إلا الله لا شريك له. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا رب العالمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم عافنا وعاف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم حمد أبرام مارنا ومرم مشايخنا وآل بيتهم الكرام الأزرق عمد صاحب زمان مع الصحة والعافية والسلامة على الدوام. وارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمنا بالله صدق الله مولانا العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى صحبه الكرام وإلى روح آبائنا وأمهاتنا وحضرة أستاذنا وأستاذنا والصديقين. الفاتحة. غفر الله ومنكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت الأربعين نويت الأسباب نويت الخلوة نويت الإسلام نوينا الصيام نوينا الرياض
بأمر الله تعالى العظيم في هذا الجامع وفي هذا المسجد السوري سيد سلطان الأولياء سيد الشيخ محمد ناظم الحقاني مدد يا رجال الله مدد يا سيد خادم سلطان الأولياء سيد الشيخ محمد مدد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من كل ذنب ومعصية ومن كل ما يخالف دين الإسلام يا أرحم الراحمين. اللهم يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا مقلب القلوب والأبصار يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. رابطة الشريف. فاتحة الشريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلوات الشريفة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 سورة الانشراح. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. إخلاص شريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله
ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. فاتحة الشريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلوات الشريفة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 صل يا رب وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل أجمعين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني
علمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. آمنا بالله صدق الله مولانا العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وعليه وصحبه الكرام، وإلى روح مشايخنا لطريقة النقشبندية العالية، خاصة إلى سيدنا عبد الخالق الوجدواني وعلى الختم الخواجاغاني. الفاتحة. واعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد حبيب الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد خليل الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد كليم الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد نجي الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد صافي الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد شافي الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وسلامه. إلى شرف النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الكرام، وإلى أرواح مشايخنا في الطريقة نقشبندية عليا خاصة إلى سيدنا عبد الخالق البجدباني ولسائر ساداتنا والصديقين وأهل الخاجقان. الفاتحة. ألا بذكر الله تطمئن القلوبنا يا الله. الله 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حق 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله الله حق الله الله حق الله الله حي الله الله حي الله حي يا قيوم الله حي يا قيوم الله حي يا قيوم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ياهو ياهو يا دايم ياهو ياهو يا دايم ياهو ياهو يا دايم الله ياهو يا دايم يا دايم يا دايم يا دايم يا الله يا حليم يا حليم يا حليم يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا حفيظ يا الله يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا الله يا مجيب يا مجيب يا مجيب يا الله يا حميد يا حميد يا حميد يا الله يا مغيث يا مغيث يا مغيث يا الله يا معين يا معين يا معين يا الله يا حق يا حق يا حق يا الله يا حي يا حي يا حي يا الله يا قيوم يا قيوم يا قيوم يا الله يا حنان يا حنان يا حنان يا الله يا منان يا منان يا منان يا الله يا رؤوف يا رؤوف يا رؤوف يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا الله يا كريم يا كريم يا كريم يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا الله يا سبحان يا سبحان يا سبحان يا الله يا سلطان يا سلطان يا سلطان يا الله يا سلام يا سلام يا سلام يا الله يا فتاح يا فتاح يا فتاح
العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 صل يا رب وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل أجمعين والحمد لله رب العالمين. على أشرف العالمين سيدنا محمد الصلوات. على أفضل العالمين سيدنا محمد الصلوات. على أكمل العالمين سيدنا محمد الصلوات. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد وعلى آل محمد عليه وعليهم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين بهم بإحسان وعن الأئمة المجتهدين الماضين وعن العلماء المتقين وعن الأولياء الصالحين وعن مشايخنا طريقة نقشبندية العالية قدس الله تعالى أرواحهم زكية ونور الله تعالى أضرحتهم المباركة وأعاد الله تعالى علينا من بركاتهم وفيضاتهم دائما والحمد لله رب العالمين. فاتحة. نهدي ثواب ما قرأناه وسر ما تلوناه بعد القبول منا إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم عليه وصحبه الكرام وإلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين وقدماء شرائعهم وإلى أرواح الأئمة الأربعة وإلى أرواح مشايخنا في طريقة نقشبندية عالية خاصة إلى روح الطريقة وغوث الخليقة خواجة بهاءالدين نقشبند محمد نويسي البخاري حضرة أستاذنا سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد الله الفايزي الداغستاني سيدنا الشيخ محمد نازم الحقاني مؤيد الدين سيدنا الشيخ هشام قباني مدد الحق وإلى سائر ساداتنا والصديقين لله تعالى. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من صلى عليه وعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد حتى يرضى. اللهم اجعلنا بالصلاة عليه من الفائزين وعلى حوضه من الواردين الشاربين شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مأمول ويا أكرم مسؤول
إنك عفو غفور رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. تب علينا يا تواب. ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا مع عبادك الصالحين. اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، خاصة سيد سلطان الأولياء سيد الشيخ محمد ناظم عادل الحقاني. اللهم عافيه على الدوام بجاه غير الأنام. اللهم ارزقنا زيارته في هذه السنة وفي كل سنة. اللهم ارزقنا زيارة حبيبك المصطفى في هذه السنة وفي كل سنة يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رؤيته في الدنيا والآخرة. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا في الدارين رؤيته. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين. نويت الأربعين، نويت الاعتكاف، نويت الخلوة، نويت الرياض، نويت السلوك، نويت العزلة لله تعالى في هذا المسجد بك يا سيدي مدد وعلانيتك. Alhamdulillah. We were fortunate to accompany Maulana Sheikh Hisham on his trip to Trinidad and Tobago and the country of Guyana, and it was really a blessed and wonderful trip. I want to read the press release that they sent to give you an idea. This was a press release that was sent out 2 days after we returned from the trip from the Islamic Organization of Guyana. Press release: world-renowned Muslim scholar, His Eminence Maulana Dr. Hisham Qabbani captivates Guyanese. Historic achievements by the Muslim community of Guyana on this visit. Guyanese Muslims and even the non-Muslims he came in contact with wherever he went were automatically drawn into wanting to touch his hand and to be blessed by his very spiritual nature. For the very short visit, Muslims and the general public were treated to several awe-inspiring zikr, the remembrance of Allah, coupled with inspiring and enlightening lectures from one of the world's most renowned and respected scholars, Muslim scholars, His Eminence Sheikh Dr. Maulana Hisham Qabbani, who recently visited Guyana for 3 days. His Eminence was in Guyana through the Anna Catharina Islamic Complex and the Guyana United Sadr Islamic Anjuman in observance of the commencement of the Islamic New Year 1435. The distinguished scholar's visit to Guyana during November 27th to 29th, after visiting neighboring Trinidad and Tobago, was associated with 4 programs. Maulana Sheikh Hisham Qabbani has dedicated his life to calling people to increase their love of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. For over 2 decades, he has worked tirelessly to validate expressions of love of Allah's Messenger through Mawlid celebrations and gatherings of Dhikr in the West and the East. Sheikh Hisham was born in Beirut, Lebanon, to the family of the beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam on both his paternal and maternal sides. He has studied Islamic jurisprudence from an early age and has acquired proficiency in the major schools of Sunni fiqh. He obtained a degree in chemistry from the American University of Beirut before completing his medical studies in Belgium. His teacher in the science of Tasawwuf is Sheikh Nazim Haqqani, the world-renowned leader of the Naqshbandi order, known as the Golden Chain, who would later become his father-in-law. He also acquired sacred knowledge from his uncles,
One was the Grand Mufti of Lebanon, and the other was the president of the Association of Islamic Scholars of the Middle East. Sheikh Hisham has the rare gift of being able to combine the demands of the Sharia with the inner certainty of the Tariqah. This characteristic allows him to weave together religious and scientific knowledge and to convey the message of Islam to diverse groups of people in English, French, Arabic, and Turkish. His message has touched millions of people all over the world, and through his dawah, by Allah's grace, over 15,000 people have accepted Islam in Americas and Europe. Maulana Qabbani advocates an understanding of Islam as fundamentally based on peace, tolerance, interreligious cooperation, respect, and love. He has counseled and advised Muslim leaders around the world, from Afghanistan to the UK, to build community resilience against violent extremism. In 2012, the Royal Islamic Strategic Studies Center named him one of the top 500 most influential Muslims. Even at his advanced age, the eminent Sheikh continues to travel extensively to speak to ordinary people, kings, presidents, prime ministers, even Prince Charles of England. He has published dozens of books on Islam and Sufism, and many of which have been translated into French, Spanish, Italian, Russian, Arabic, and Urdu. Sheikh Qabbani presides over ISKA, Word, the Sunnah Foundation, and eSheikh.com, which provides online guidance in matters of jurisprudence, theology, and responding to requests for prayers. He is also founder and chairman of the Islamic Supreme Council of America, a non-profit, non-governmental educational organization dedicated to teaching personal and moral excellence. It goes on. And then he says, for the very first time, the people of Guyana got the opportunity to meet Sheikh Hisham and listen to his words of love, wisdom, and sincerity. The visit of the scholar attracted tremendous interest from persons overseas and at the main program. There were persons present from more than 15 different countries. Maulana Hisham touched down to a VIP welcome afforded to him and was whisked away to his opening program at Peter's Hall Masjid. The programs, though somewhat different to what is used to in Guyana, lived up to expectations with the unique Dhikr and Nasheeds. Internationally recognized and award-winning journalist, Toronto-based Guyanese Nazim Bakhsh, who played a big part in the coming of His Eminence to Guyana, acted as chairperson for the programs and shared the podium at ACIC with PRO of ACIC Riaz Hussain. Also, as part of Sheikh Hisham's delegation, was internationally acclaimed Nasheed singer Ali As-Sayyid, born and raised in Lebanon, and now living in the U.S. Ali As-Sayyid hails from a family of Sufi scholars and munshins. Skip over. He recites Nasheed in many languages, including English and Arabic. Turkish. He has traveled the world singing the praises of Allah and His Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ameen. Nasheed is the expression of an all-consuming love for the divine. He captivated the Guyanese audience with his beautiful renditions. Representatives of several Muslim organizations attended the programs, including Maulana Wafi Muhammad, the veteran Muslim scholar, as well as Imam Rafiq, represented the Twin Island Republic of Trinidad and Tobago, and Al-Hajj Bashir Khudabuksh and Haji Sharafat Ali of Hidayatul Islam represented Suriname. From Canada, Secretary of International Muslim Organization, Amir Ali, and trustee of the Sunnatul Masjid of Ontario, Canada, Haji Tuyab Khan, attended the programs. From Holland, Haji Abdul Sattar Jangi represented his country. Sister Rabia of the Pearls of Islam group from the United Kingdom was a feature at the events, and the delegation comprised persons from Senegal, Guadeloupe, and many other countries following the eminent Sheikh. It was truly an international event, and when the time of Salat was Salam, at the end of each program, persons representing 10 different countries were on stage to represent that beautiful sign of Sunni Muslims. The main Maulid program at ACIC was historic in many ways. In addition to the presence of persons from 15 countries, for the first time ever, there was live radio coverage as well as a live video stream via the internet. Maulana Dr. Wafi Muhammad, also in Guyana, to be part of the official launch of the Guyana branch of the Markaz at the Anna Catharina Islamic Complex. His Eminence Maulana Hisham Qabbani, together with Maulana Wafi and President General of ACIC Hakim Khan, unveiled the plaque at ACIC to officially signal the opening of classes.
The Guyana branch of the Markaz will offer the certificate course with lecturers from Trinidad and Tobago who will travel to Guyana to conduct the classes. And so on and so on. It's quite long, but you can see the amazing impact and impression that Maulana had in just 3 days, 3.5 days in one country. He met with the president of Guyana, he met with the Attorney General, he met with the opposition leader. All this was done in 3 days. It was an exhausting, to say the least, schedule. In addition to being floods in the streets, no electricity some of the time, no water other parts of the time, and being hosted by people who worked in ships in their life and believed in the very tight time frames, to the point that their slogan was, "Time is time. Time and tide wait for no one." So we were often being woken up before Fajr to prepare for an event 3 hours later and make ourselves ready. Good training. Alhamdulillah. So we learned where Osma gets her principles. MashaAllah. Caribbean people. Alhamdulillah. And subhanAllah, what can you say? When Maulana goes, it's like a storm. It hits them unexpectedly. And when we arrived in Guyana, it was just pouring rain. And in floods everywhere, that they said it wasn't unexpected. In 2 hours, that storm appeared out of nowhere and flooded the streets. SubhanAllah, cleansing it. People came traveling. Some people drove 13, 14 hours overland. Other people flew, as they mentioned, from many different countries. Unexpected. We didn't know anyone was coming except the local people. Suddenly, all people from all over the world showing up in Guyana, of all places. No one ever heard of it. SubhanAllah. And the same with Trinidad. It was also like that. Every night, a different mosque, a different place, different venue. MashaAllah. And as Maulana said, it was all due to the persistence of one man. And you remember the talks Maulana gave about the persistence in dua, ilhah fi dua, the importance of being persistent in asking Allah subhanahu wa ta'ala. And similarly, in asking the servants of Allah, who are blessed and designated to represent the divine presence, you have to be persistent. As Maulana always relates the story of Imam Sayyidina Bayazid al-Bistami, that was knocking on Allah's door for so many years. He began his career in worshipping. Then he found too many people in that way. He went to another way, the way of asceticism. He found so many in that way. He went in the way of jihad. He found so many in that way. He tried all the ways to Allah subhanahu wa ta'ala. And yet at each way, he found his way was blocked by many people ahead of him. And so the line was long. He said, I need a shortcut. I need a speedy way. But he didn't stop looking for a different way. He didn't give up and say, well, every way is blocked, I quit. He kept trying until he said he polished his heart for 20 years and then continued polishing it. And all this was in a kind of a seclusion. And then he reached a state where he said, oh Allah, I give up. What is the way to reach you? And Allah subhanahu wa ta'ala, the reply came, Hatif Rabbani, a heavenly voice came saying, Itrak nafsak wa ta'al, leave yourself and come. He said, oh my Lord, how? And the reply came, become mazbala, become a complete garbage dump for human beings. And so we see the example of our sheikhs is like that. They go to places, unknown places, where no one expects to see a grand wali of Allah subhanahu wa ta'ala, just appearing unexpectedly. And a country which is in a mess, and which is in difficulty and trouble, and he comes and he cleans it, and he raises up the people that come to meet him to high stations, and gives from his time and his self and his effort and his energy in order to do that. We don't see what they carry in that
way, but it must be something amazing. And Maulana's teaching, as I said, was ilha, that you have to be persistent, as Imam Sayyidina Bayazid al-Bistami was persistent until he got the answer. Also the man that was the sabab, the cause for us to go to Trinidad and eventually Guyana, was one man always calling Maulana literally every week for 10 years. He came here in 2003 to visit Maulana, Imam Rafiq from Trinidad. And since that time up to now, he would call Maulana every week. Maulana, we need you in Trinidad. Please, when are you coming? Sometimes Maulana doesn't answer, he leaves a message. Sometimes Maulana answers and said, well, we'll see. And so on and so on. And then he calls me, and he calls Ali, and he calls Ishaq, and whoever he can call, he will call. Same question, same request every single time. And the way Maulana relates it, he said, until he called one time, and I wasn't by the phone, and Hajjah picked up the phone. And Hajjah said, who is this? This Imam Rafiq from Trinidad. Yeah, how can I help you? When is the Sheikh coming? We need him in Trinidad. Hajjah said, where is that Trinidad? It's in the Caribbean. Yes, we're coming. And Maulana said, she's Maulana Sheikh Nazim's daughter. When she said, we're coming, was finished. So subhanAllah, the persistency of that man paid off. And when we came to Trinidad, mashallah, Allah bless him and bless his good heart, he didn't have any idea what he has to do. He prepared a very nice program, but he didn't know what to do. MashaAllah, Allah bless him. He did his best, and in the end, we were supposed to stay in Trinidad 7 to 10 days. One man from Guyana who lives in Toronto, he called, he said, oh Sheikh, can I steal some of your time in Trinidad and take you to Guyana? And Maulana said, okay. And so we ended up in Guyana as well. So mashallah, the importance of persistence in this way, it can't be emphasized more. And the importance of enthusiasm. Being enthusiastic in this way, being excited to be with the Shaykh that we have, to be happy, to be under his guidance and his direction. It's a gift, it's a ni'mah from Allah. May Allah keep us continuing on that, inshallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. You can go in front, you can go in front. آله وصحبه وسلم